Igual mi sola la señorita Cupcake. Sentía, yo lo tenía que me filmé Ei ole. en ei ole, ei ole, ma filmin ainult ennast. Kas oled enne juuksed värvinud ka? Ei ole esimest Üldse korda, ei ole. Okei, väga tore valik siis alustamiseks. Ja, ja ongi. Tervislik pea nahale ja juukse karvadele. Ja, ja, ja. See teeb juured tugevaks ka on ju. Juuksed juured. Igal taimel on ja erinev ülesanne siis, mida tema teeb. Ongi nii. Ja. Võtaks piima osma kerli mulle. Piima? Jaa, jaa. Okei. Okay. Siis ma annan tule raha ka ära. Värv ilusti juuksekarva sisse läheks ja imenduks, siis ma pean ta hästi palju see panema. Ma tekib mõte, miks selline hunnik seda on. Tavavärve näiteks ei pea sellist hunnikut panema. Ta on ju mürgine see poes. Jaa. Mina küll poest ei osta. Mina tulen parem siia. Sinu keha ainult paistab. Kes tuli kerli või? Jah. Tere! Kuidas teil läheb siin? Ma filmin. Põnev värvimine. Jah.
sul on vist esimest korda elus värvimine. Ja, ja, ja. Ma ei ole ammu värvinki. Aga sa oled ikka värvink kunagi siis, jah? Ei ole, ei ole, ei ole. Ei ole, jah. Ma ei saa sulle valetada. Ei, ära vaad. No, vaad. Ma näed. Siis on küll sündmus. Ja, kuidas sul läheb? Kuule, tänan küsimast hästi. Sul tuleb ju sünnipäev, nüüd sa rääksid, et sul on ju varsti sünnipäev. Miks ma tuletasin meelde? Mis kuupäev sul oli see? Aastatud kuupäeva ka. Või kui kaud on. Neljandal. Neljandal augustil või? Vait. Haikus. Nõus oleks tavaliselt. Jah, jah, ikka neljandal, jah, jah. Äge. No, siis ongi. Ma saan... No... 78 on sündinud. Kui vanaks ma saan? 42. 42? Jah. Väga hea. Ei arvaks küll, et nii palju. Ei arva, ongi nii või ma olen nii noor või. Ma olen nii sportlik, en jooksmas. Ja. See hoiab vormis. Ja. Sa käid igapäeva jooksmas kohal. Ja. Või kui tubli. Sinus peab eeskuju võtma hakkama. Nii et jah. Ma üldse ära ei vesi, kui ma jooksen. Tõesti? Ei, ei, mina üldse ära ei vesi. Nii et jah, ülemistel hakkab see võistlus seal augusti lõpus 29. See ma panin kainas kirja. Ah, see on mingi jooksu võistlus? Jah, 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 jah. Nii et... Ma ei ole kunagi ühelgi jooksu võistlusel osanud. Mina küll lähen. Kas lapsena või käinud siis? No lapsena küll, aga noh, praegu vaata tehaks igasuguseid teid linda. Maratoni. Maratoni asjad. Sa oled väga. Mul ei meeldi joosta. Mul küll meeldib. Jaa, ma ütlesin, et ühele rammas on mingisugune. Piima tõid. Kuule tõid, 5 pakki ostsin sulle. Ja mis ta maksis? 1 või 2,50. Siin ma annan ära sulle. Sul on raha seal. Kastis tead seda, jah? Jah, just see on see eelmise piimaraha. Aga ma annan sulle veel. No selle korra eest siis on, jah. Mõtled, et rohkem nüüd kui vaja ei ole. Miks? Ega ma vaene ka ei ole. Mul on veel raha. Mul on raha veel, nii et mul otsas veel ei ole pangas. Mul on veel. No seda on. See on tore. Aga ma olen toonud silmad sisse, siis aga sa paned endale mahuvad sun kotti sisse, need on päris suured pakid. On sul kotti sees nii palju ruumi, 5 pakki, 5 liitrit. Jõuad ära tassida. Ma arvan, kõnne ma olen suure muskli ka üleval. Ma olen autost olnud, ma olen sisse ära. Kus ta raa kätte saab see postkast? Kuidas? See postkastist. On kellegi võtti olemas. Ma saatsin ju. Ma täpselt ei saa aru, millest sa räägid. Ma saatsin tale raa ju. Ümbrikuga koos, jah. Okei. Seda sa pead Kelli käest küsima. Seda mina ei tea. Aga kui ütles, et ta sai ju mingid rahad kätte, ei või? Ma ei panud nüüd tähele õigesti vist. Ma ei tea. Ma annan raha ära talle ja ma olen aus inimene. On ju peab olema aus. Ikka, jah. Ma annan ära talle. Võitab küll, me enam ei viitsi filmida. Aga praegu raske.